membaca dan juga menulis. Hikmah yang kedua, Al-Quran diturunkan beransur-ansur adalah untuk menjadi penawar, menjadi ubat, menjadi penyelesai, jalan keluar kepada permasalahan yang berlaku di zaman Rasulullah selama 23 tahun. Contohnya, seorang datang kepada Rasulullah dalam kehidupan rumah tangga, yang dia mengatakan, wahai Rasulullah, suami saya menjadikan saya ini macam ibunya karena tak mahu mendekati kepada istrinya. Macam mana hukumnya? So ini pertanyaan memerlukan kepada jawaban. Allah turunkan Al-Quranul Karim dalam surat Al-Mujadalah. Ringkasnya, hukumnya adalah orang yang mengatakan kepada istrinya seperti itu, tidaklah istri itu berubah daripada istri menjadi mak, tetap dia menjadi istri, tapi perbuatan itu adalah perbuatan yang menyalahi kepada hukum. Orang yang berbuat karena berpuasa, membebaskan hamba sahaya, kalau tak boleh maka berpuasa selama 2 bulan berturut-turut, dihukum oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jawaban itu dapat daripada mana? Allah Subhanahu Wa Taala bagi jawaban. Bila jawaban itu diberikan? Ketika ada orang soal kepada Rasulullah. Ini adalah satu qadhiyah, permasalahan di tengah-tengah keluarga yang diselesaikan dengan Al-Quranul Karim yang turun saat masalah itu sedang berlaku. Maka Al-Quran dalam hal ini menjadi jawaban, penyelesaian kepada permasalahan yang dihadapi di tengah-tengah masyarakat selama 23 tahun. Orang bertanya tentang perkara dihalalkan. Apa dihalalkan? Bagaimana hukum pernikahan dengan ahlul kitab? Bagaimana tentang warisan? Allah turunkan dalam Al-Quran jawabannya. Dalam surat An-Nisa umpamanya. Walhasil, banyak dikemukakan soalan-soalan atau kejadian-kejadian yang berlaku pada waktu itu, yang cara penyelesaiannya adalah dengan diturunkan Al-Quran. Artinya Al-Quran diturunkan sedikit demi sedikit. Terkadang salah satu hikmahnya untuk mudah menghafal, yang kedua adalah, yang penting sekali adalah menjadi penyelesaian dan jalan keluar kepada setiap permasalahan yang dihadapi oleh masyarakat pada ketika itu. Wa Qur'anan faraqnahu, dan Al-Quran ini kami turunkan beransur-ansur supaya engkau bacakan kepada manusia dengan perlahan-lahan, yakni supaya mudah untuk dihafal, diingat dan diamalkan. Dan kami turunkan ia sedikit demi sedikit. Qul, katakan wahai Rasulullah, aminu bihi aw la tu'minu, innal ladzina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakhruna lil-adqani sujada. Berimanlah kamu kepada Al-Quran atau kamu tidak beriman. Sesungguhnya orang yang berilmu sebelum turunnya Al-Quran itu, apabila dibacakan Al-Quran kepada mereka, lalu mereka meniarap sujud atas dahinya. Yani Allah menegur kepada kaum musyrikin yang tidak mahu beriman kepada Al-Quran. Wahai kaum musyrikin, wahai Abu Jahal, wahai Abu Lahab, wahai Uqbah bin Abi Mu'aid, wahai kaum musyrikin yang tidak mahu beriman. Kamu beriman, kamu tak beriman, hakikatnya Al-Quran yang kamu tidak mahu beriman ini bagi umat, bagi kaum yang pernah tahu tentang ajaran sebelum kamu, ajaran sebelum Quran. Bila mana dibacakan kepada mereka Al-Quran, mereka sujud. Kenapa kamu tak nak sujud? Yang beriman saja kepada agama dan ajaran sebelum kamu, wahai musyrikin Quraisy, bila mana dibacakan kepada mereka Al-Quran, mereka sujud dan patuh. Ini Quran Allah turunkan untuk kamu. Kenapa kamu tak mau terima dan sujud ataupun beriman? Yang dimaksudkan siapa? Beberapa orang yang beriman kepada agama Kristen atau agama Yahudi. An-Najashi, tahu An-Najashi? Raja daripada Habasyah. Dia beragama Kristen. Ketika dibacakan Al-Quran oleh Sayyidina Ja'far bin Abi Talib, An-Najashi menangis. Dan padri-padri yang ada di sekeliling An-Najashi pada waktu itu adalah menitiskan air mata sehingga membasahi janggut mereka, disebabkan bacaan Al-Quran dalam surat Maryam yang menceritakan tentang akidah kaum Kristen tentang Nabi Isa dan juga Siti Maryam.
Mengatakan apa An-Najasyi? Sesungguhnya apa yang turun kepada Nabi yang kamu beriman kepadanya adalah sumbernya satu, yakni dari Allah Subhanahu wa ta'ala. An-Najasyi menangis dan pada akhirnya beriman. Ini An-Najasyi sudah punya agama, beriman kepada Nabi yang diutus oleh Allah, yaitu Nabi Isa. Ketika dibacakan Quran, mahu beriman dan menangis. Kamu wahai bangsa Arab, wahai kaum musyrikin Quraisy, yang Allah hantarkan seorang nabi daripada golongan kamu, daripada bangsa kamu, kepada kamu membawa Al-Quranul Karim, kenapa kamu tidak mau beriman, sementara yang sudah punya agama dan beriman kepada nabi sebelum nabi yang kami utus kepada kamu, wahai Quraisy, beriman kepada nabi itu, kamu tak mau beriman? Maka Allah mengatakan, kamu beriman, kamu tak beriman, hakikatnya orang yang pernah pun beragama agama sebelumnya, ketika dibacakan Al-Quranul Karim mereka pun sujud, yakni membenarkan kepada Al-Quran. Pada ayat ini adalah seseorang digalakkan untuk bila mana membaca adalah melakukan sujud at-tilawah, baik dalam salat atau di luar as-salat. 108, wa yaqulun subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula. Dan mereka berkata, yakni siapa mereka itu? Yakni orang-orang yang dibacakan Al-Quran kepada mereka. Maha suci Tuhan kami, sesungguhnya janji Tuhan kami pasti dibuat. Allah tidak akan memungkiri janji. Apa yang dijanjikan pasti akan ditunaikan. Oleh sebab Allah menyuruh kepada manusia menunaikan janji, tentunya yang menyuruh adalah lebih aula, lebih sempurna di dalam menunaikan janjinya. Wa yakhruna lil adqani yakun wa yaziduhum khusyu'a. Dan mereka, yakni orang-orang yang dibacakan kepada mereka Al-Quran, yang pernah beriman kepada agama sebelum Al-Quranul Karim daripada agama Kristen ataupun Yahudi, bila mana dibacakan kepada mereka Al-Quranul Karim, mereka meniarap ke atas dahinya, yakni sujud dan menangis. Kenapa? Menangis melihat kebenaran yang ada dalam Al-Quranul Karim yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad, yaitu Nabi setelah Nabi yang diutus oleh Allah, setelah Nabi yang diutus oleh Allah, yang kepada Nabi itu kaum Kristen beriman, yaitu Nabi Isa ataupun Nabi Musa yang diimani oleh kaum Yahudi, menunjukkan bagaimana hubungan yang begitu yang begitu erat, bahkan satu sumber antara apa yang diturunkan oleh Allah kepada nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad dan kepada Nabi Muhammad SAW. Pada 109 inilah yang disunnahkan seorang untuk sujud at-tilawah. Qul ud'u Allaha aw ud'u ar-Rahman ayyamma tad'u falahul asmaul husna wa la tajhar bi salatika wa la tukhafit biha wabtaghi baina dhalika sabila. وَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي لَمْ يَتَّخِذْ وَلَدًا وَلَمْ يَكُنْ لَهُ شَرِيكٌ فِي الْمُلْكِ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ وَلِيٌّ مِنَ الذُّلِّ وَكَبِّرْهُ تَكْبِيرًا. Dan katakanlah, wahai Rasulullah, berdoalah kepada Allah atau berdoalah kepada Ar-Rahman yang Maha Pengasih. Sebarang nama kamu meminta, maka baginya ada nama-nama yang terbaik. Jangan kamu kuatkan bacaan sembahyang kamu, dan jangan pula kamu memperlahankan, dan ambillah jalan pertengahan antara demikian itu. Baginda Rasulullah berdoa, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Rahman. Dalam keadaan yang lain Nabi berdoa, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rahman, Ya Rahim. Ada dua nama kan? Allah Ar-Rahman. Dalam riwayat yang lain Rahman dan juga Rahim. Bacaan doa Nabi ini didengar oleh beberapa orang. Kata musyrikin Quraisy mengatakan, dia larang kami sembah lebih daripada satu Tuhan, dia panggil dua Tuhan. Dipahami, Tuhan Allah dan Tuhan Rahman, Tuhan yang berbeza. Mentaliti orang yang menghukum sesuatu mengikut latar belakang keyakinan dan akidahnya, yang meyakini ini Tuhan hujan, ini Tuhan rezeki, ini Tuhan untuk musafir, ini Tuhan tak apa macam-macam Tuhan mereka. Golongan yang lain pula mengatakan, dia berdoa kepada orang yang bernama Rahman. Di satu negeri, suatu perkampung dulu ada seorang namanya Rahman.
Maka Nabi ketika berdoa ya Allah ya Rahman atau ya Rahman ya Rahim, dia berdoa kepada orang yang namanya Rahman. Maka ketika ini berlaku, tuhmahan, dakwahan sebahagian orang yang ingin menyesatkan ataupun menipu orang ramai dengan memalsukan, mengatakan bahwasanya Nabi pun punya lebih daripada satu Tuhan, satu Allah dan satu Rahman, satu lagi namanya Rahim. Allah turunkan ayat ini, berdoalah kepada Allah, yakni ya Allah, atau Ar-Rahman atau Ar-Rahman. Sebarang nama kamu minta, maka baginya adalah nama-nama yang baik. Tak kira itu Allah, tak kira itu Rahman, tak kira itu Rahim, tak kira itu Al-Malik, atau kira itu Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin. Semua nama Asma Allah Al-Husna itu adalah satu, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mempunyai nama sebanyak 99 nama. Walillahi al-asma'ul husna. Allah mempunyai nama-nama yang baik. Dalam hadis dikatakan Allah mempunyai 99 nama. Barang siapa yang menjaganya, yang menghafalnya, maka dia akan masuk syurga. Apa makna menjaga dan menghafalnya? Adalah menghafal bukan hanya sekedar menghafal sahaja, akan tetapi adalah menjaga kehormatan setiap nama itu. Nama Allah ada haknya. Ar-Rahim, nama Allah menunjukkan keagungan, maka ada dalam hati kita pengagungan kepada Allah. Ar-Rahman, Allah adalah yang maha pengasih, mesti ada belas kasihan di dalam hati kita. Ar-Rahim, penyayang, mesti ada kasih sayang dalam hati kita. Al-Quddus, kesucian Allah yang maha suci, adalah kita mensucikan Allah daripada segala kekurangan. Al-Malik adalah yang maha raja, maka kita meyakini tak ada raja yang sebenar kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu bahagian daripada kita memahami, menghafal Asma'illahil Husna, adalah memahami dan memberikan hak Allah Subhanahu wa Ta'ala pada setiap namanya. Yang kedua, apa faedah atau hikmah yang perlu diambil daripada Asmaul Husna ini adalah kita digalakkan berdoa kepada Allah dengan menyebut Asmaul Husna. Walillahil asmaul husna fad'uuhu biha. Allah punya nama-nama yang baik, maka suruhlah Allah dengan nama-nama yang baik itu. Macam mana? Adakah kita akan sebut daripada Allah sampai As-Sabur, kita baca semua baru kita berdoa? Kita ambil semampu kita berapa nama. Kalau nak sebut Allah, tak apa. Atau Ya Ghafur, yang maha pengampun, ampunkan dosa saya. Ya Allah yang maha pengasih, berikan kepada kami kasih sayang. Ya Allah ya Razak, wahai Allah yang memberi rezeki, beri rezeki kepada kami. Ya Allah ya Afu, wahai Allah yang maha pemaaf, maafkan kepada aku. Ini nama Al-Afu, Al-Ghafur, Al-Razak, Al-Fattah, Al-Alim. Ya Allah yang maha mengetahui, berilah ilmu kepada aku. Ini berdoa kepada Allah dengan menyebut nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Digalakkan di dalam doa untuk menyebut nama Allah dalam Asma'il Husna. Wala tajhar bi salatika, jangan kamu mengeraskan bacaan dalam sembahyang kamu, dan jangan pula kamu memperlahankan. Tapi ambillah jalan pertengahan, yakni dalam salat itu jangan kuat-kuat dan jangan juga perlahan-lahan. Artinya tentunya kalau imam kena kita perkuatlah, tapi kalau dalam salat bersendirian adalah cukup kita membaca dengan suara yang telinga kita boleh dengar. Kadang-kadang ada orang yang bertanya kepada saya, apa itu solat berjamaah makmum ini baca Al-Fatihahnya, yang sebelah nomor 3 sana boleh dengar. Ini bacaan mengganggu kepada jiran makmum, tak boleh. Dia kata, saya tak boleh dengar kecuali dengan suara macam tu. Ukuran dengar atau tak dengar bukan diukur dengan telinga anda. Suara walaupun perlahan, yang kadar suara itu kita boleh dengar dalam keadaan sunyi dan juga dalam keadaan telinga kita tak problem. Kadang-kadang sebagian orang telinganya problem, sehingga dia nak baca kuat untuk kasih dengar dia punya telinga yang boleh didengar oleh 3-4 orang sebelah sana. Bukan pasal apa, telinganya problem. Tapi yang orang yang telinganya tak ada problem, normal, nada suara itu dalam suasana hening,
kalau kita boleh dengar, maka nada suara seperti itu sudah memadai untuk disuarakan, walaupun kalau kita salat berjamaah di masjid ataupun di surau kita tak dengar, tak apa. Tapi yang jelas tak boleh dibaca dalam hati. Tak bergerak kita punya bibir. Lah, kata sahabat mengatakan, kami tahu gerakan Rasulullah dalam membaca dengan gerakan janggutnya. Dia punya janggut panjang. Makmum daripada belakang melihat janggut Nabi itu bergerak. Bergerak pasal apa? Pasal bibirnya bergerak membaca. Kalau Nabi baca dalam hati tak, janggut tak bergerak. Macam tu saya. Kena dibaca, tapi tak boleh di dalam hati, kena ada suara walaupun perlahan. Yang ini tidak kuat sangat dan tidak dibaca dalam hati, tapi sederhana. Katakanlah, wahai Rasulullah, segala puji bagi Allah, alhamdulillah, yang tidak mempunyai anak dan tiada baginya sekutu dalam kerajaannya, dalam pentadbirannya. Tak ada yang diperlukan oleh Allah untuk membantu kepada Allah, dan tiada baginya wali, penolong, kerana mendapat kehinaan dan besarkan dia dengan sebesar-besarnya. Artinya, katakan wahai Rasulullah, segala puji milik Allah dan tidak dimiliki oleh selain daripada Allah. Pujian selain Allah adalah relatif, tapi pujian kepada Allah adalah kekal, hakikat dan realiti. Selain daripada Allah, relatif. Tak ada yang dia memang berhak untuk dipuji, tak ada. Hanya berhak dipuji secara daripada asal zatnya adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Walam yattakhidh waladan, yang tidak menjadikan untuk Allah anak, tidak beranak dan tidak diperanakan. Allah pencipta yang tidak diciptakan. Walam yakun lahu syarikun, dan tidak ada sekutu bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Daripada manusia, daripada jin, daripada malaikat, daripada makhluk-makhluk yang lain, semuanya makhluk kepada Allah. Kalau sekutu, pembantu yang menyamai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Walam yakun lahu, dan tiada bersama dengan Allah waliyun, penolong, pembantu bersama dengan Allah dalam membantu urusan makhluk yang menyamai akan ketuhanan Allah. Minadh-dhulli, disebabkan kehinaan atau kelemahan Allah sehingga Allah perlu kepada membantu, itu tak berlaku kepada Allah. Wa kabbirhu takbira, besarkan Allah sebesar-besarnya. Membesarkan Allah Subhanahu wa ta'ala, meyakini Allah sebagai Tuhan. Membesarkan Allah Subhanahu wa ta'ala, menafikan sekutu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Membesarkan Allah Subhanahu wa ta'ala, menjadikan matlamat kita dalam ibadah hanya kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Membesarkan Allah Subhanahu wa ta'ala, meninggalkan perkara yang dilarang itu adalah kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Membesarkan Allah Subhanahu wa ta'ala daripada segala apa saja yang kita miliki, tidak boleh lebih besar daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita kemantapan iman, kekuatan keyakinan, dan membesarkan Allah Subhanahu wa ta'ala lebih daripada segala-galanya untuk mendapatkan kesempurnaan iman, manisnya iman, dan juga kelengkapan iman, sehingga membawa iman itu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dalam keadaan kita beriman dan meyakini kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma amin. Ada pertanyaan? Nah, keimanan tak boleh diada-adakan. Macam mana nak masukkan keimanan dalam agama?